Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala ma hadana bil iman. Alhamdulillah ala ma hadana bil islam wal ihsan. Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli hal. Alhamdulillah ala ma fina wa fikum wa ma fi hayatina wa fi ba'da ma amatana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibana Mustafa, wa huwa khataman nabiyyin sayyidil mursalin, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid Nahdlatul Wathon fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sehat pelinggih dah. Alhamdulillah. Seneng sampur bahagia tutuq balung tiang sampun hadir leq taoq saq melinggih nike. Tiang baru 1 bulan di Lombok. Insya Allah masih araq berkah Mekah. Mudahan Nabi saq ruen doen tiang ojok selapuq pelinggih de senamian, yaq tesampeang doang ruen selapuq hajat. Yaq saling doe. Aran jaq ite masih bajang. Ndeqn baraq Bapak Tuan Guru jawah araq jari dodoqn. Mangkin karing sebulan yaqn puase. Araq dodoqn nyaur. Mun ite jaq mun ndeq pemeleng diq mu kelembang. Mudah puase kedung kenjelo mu peketian tuh. Sengaq sendin araq dodoqn kemalem. Laguq insya Allah mudahan tekican jodoh leq bulan-bulan nike nggih. Amin ya Rabb. Mun te araq leq nike. Nggih. Alhamdulillah, Ibu-ibu. Alhamdulillah. Nggih. Insya Allah. Enen doe doang. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak saq sampun hadir. Beliau Bapak Tuan Guru Abdul Razak, teman tiang satu sekolah dulu di Madratus Saulatiyah. Saq aran tengaji leq Mekah nike peleq pahale tutuq balung. Muq syukur-syukur pelinggih de senamian araq dengan alim, araq dengan soleh leq gubuk gembeng pelinggih de senamian. Sekeq doang dengan alim araq leq sopoq gubuk, yaq tekicanan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala telu kebaikan. Telu kebaikan. Mbe saq telu kebaikan? Saq pertame, misal niaq berusahe, yaq tekicanan berkah ruen usahe. Berkat araq sopoq dengan alim. Syukur-syukur dengan sengkerang, dengan hadirnya beliau. Saq kedue, yaq tekican napi saq ruen balaq, yaq tetunda atau yaq tehapus siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal leq gubuk nike sendeqman tulak Bapak Tuan Guru Abdul Razak leq sengkerang nike, yaq tepentunan ruen banjir mungkin, yaq tepentunan ruen zilzal atau gempa. Laguq berkat dengan alim soleh leq sopoq gubuk, yaq tekicanan tehapus ruen balaq-balaq nike. Saq ketelun, yaq tekican ruen dengan saq araq leq gubuk nike muq sekeq dengan alim doang, yaq teben keberkahan selamen irup sampe mate. Muq syukur-syukur araq Tuan Guru muq pacu-pacu ngaji. Ngaji. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak, beliau, kemudian tiang, para pendakwah, para ustaz, para kiai nike adalah satu tugasnya. Mbe tugas saq sekeq adalah menyampaikan risalah dari Sang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam leq sopoq hadis, "Al ulama warathatul anbiya." Saq aran ulama nike pewaris para nabi. Base Nabi, "Mun mele gitaq aku, ndeq mauq gitaq ketika masih irup, mele gitaq aku, gitaq para ulama. Mun mele besalaman kance aku," base Nabi, "iaq besalaman kance ulama. Mun mele tokol kance aku," base Nabi, "adeq girang-girang tokol kance ulama." Muq aget dengan sengkerang bilang minggu tu hadiran tuan guru, tuan guru endah wah araq ti malik kem teromboan tu undangan berkah, insya Allah. Syukur tutuq balung. Mujarad bersyukur saq jari umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adeq telueq-lueq ruen yaq gaweq Nabi saq teperintahan, yang disebut dengan sunnah. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni yang buat bau gaweq en eleq dalam aplikasian keirupan tenike adeq didasari dengan mahabbah. Mbe saq tekene aran mahabbah, yaitu cinta. Cinta yang tidak ada kekecewaan, cinta yang tidak ada kesedihan, hanya cinta kepada Sayyidina Muhammad. Ndeq naraq cinta-cinta selain joq cinta Nabi, ya, ndeq naraq kesedihan, pasti naraq. Araq batur beraian 6 taun, 7 taun, tebelen si beraian, sedih galau. Pelinggih saq jari ibu-ibu, berembe-rembe kecinta joq bapak-bapak, walaupun kene bilang malem, "Wahai kanda, wajahmu bagaikan rembulan." Uning kene bapak, laguq cinta side nu ndeq niaq bermanfaat. Artine ape? Cinta joq semame enggaq nengkah. Mun wah mate semame te, bapak-bapak, mun wah mate ite jari mame, ndeq naq gemes nine kancaq tetendoq leq dalem kubur. Endah menu juaq, nine-nine, ndeq terlalu enggaq doang isin perangenan cinta ojok suami. Jangkar melupaq cinta ojok Nabi. Lemaq mun mate, tedoeang adeq jelap. Tewoq ruen pupaq leq kubur adeq mauq merariq. Nah, jari cinta terhadap suami adalah mulia. Nah, cinta joq pade anu joq suami nike mulia. Cinta ojok istri juga mulia. Laguq nendeq baik telang cinta ojok Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tanda untuk kita menunjukkan rasa cinta, mut mele pegitaq ruen rasa sayang tojok Nabi, iaq lueq-lueq bersolawat. Saq aran solawat nike, ibu-ibu, bapak, napi pengkayunan mele dunia akhirat? Iam sampe. Di dalam Burdah disampaikan, "Anta babullahi mu'tamadi." Di dalam riwayat yang lain, "Anta ba'dallahi mu'tamadi." Anta babullah, engkaulah pintu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun mele tame surge, Nabi Muhammad langan. Mun mele bahagie dunia akhirat, Nabi Muhammad langan. Ndeq naraq ibadah melainkan semua itu melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang te doang ndeq besolawat, ndeq sah sembahyang. Nah, jari apapun keibadatan itu adalah anta babullah. Rasulullah adalah pintunya. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, "Man shalla alayya marratan wahidatan, sallallahu biha asyarah." Iaq sekali te doang bersolawat ojok baginda Nabi, iaq tekicanan pujian leman Allah Ta'ala 10 kali. Muq solawat saq sekeq leman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakfikallahu fid dunya wal akhirah. Iaq tekicanan aman, nyaman dunia akhirat. Laguq solawat saq tetu-tetu. Mbe saq tekene aran solawat saq tetu-tetu? Yang didasari dengan mahabbah walittabi'. Cinta dan ikuti segala ruen perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutuah cinta ojok Nabi, perbanyak solawat ojok Nabi, salah satu amalan sampun liwat bulan anu jelo Jumat saq wah liwat, "Man shalla alayya samanina marrah ba'da salatil asr." Sai-sai saq sembahyang, sai-sai saq bersolawat 80 kali setelah salat asar fi yaumil jum'ah, jelo Jumat, kana Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala itu ghafarallahu lahu thamanina sanah. Yang tekicanan tehapus ruen dose banden 80 taun. Mumbi lalu engkah umur tite saq jari manusie. Leq hadis saq lain Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ummati baina sittin wa sab'in." Umur saq umat Nabi antare 60, 70, araq jaq lebihan bonus. Araq jaq kurangan, angkaq yang pun lueq-lueq entan bersolawat ojok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan memperbanyak solawat ojok Nabi nike akan sampai pada puncaknya, yaitu adalah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika berembe entan bau gitaq Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedangkan beliau sudah meninggal. Mutuah pelueq solawat, apalagi mudawamah 100 kali sebelum tidur solawat, paling 3 menit. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 100 kali sediman tedem. Kalau kita amalkan 40 hari, kata ulama, insya Allah kita akan melihat Nabi di dalam mimpi. Dalam mimpi, ndeq tetu. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya mengatakan, "Man ra'ani fil manam, faqad ra'ani haqqan, ay sidqan, li'anna syaitan la yatamatsalu bi," kata Nabi. Mun araq sopoq umat ke bedait kance aku eleq dalem mimpin, pade kenen kance bedait aku tetu-tetun bedait. Li'anna syaitan, sengaq saq aran syaitan, la yatamatsalu bi, ndeqn bau menyerupai diri baraq aku, base Nabi. Ndeqn tao yaq serupaan perawakan ataupun wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mun mele mun sai-sai saq wah bedait kance Nabi leq dalem mimpin, yaq tekicanan bedait dalam keadaan hai, dalam keadaan irup. Barang siapa yang sudah bertemu dengan Nabi, maka akhir kehidupannya pun akan dituntun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan puncak kebahagiaan bagi umat adalah bisa bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di surganya. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian ada fadilah-fadilah orang yang kalau mereka itu mudawamah, ya. Mudawamah itu terus-menerus mengamalkan sholawat, dia akan selalu di dalam hidupnya, dalam kesehariannya diberikan kemuliaan. Kemuliaan yang pertama adalah fatahallahu abwabal jannah. Itu bukaan pintu-pintu surga. Melet ndeq side tame surga nike? Melet tame surga, ya banyak-banyak bersolawat. Nah, fatahallahu abwabal jannah, tebukaan pintu-pintu surga. Mutuah tebukaan ruan pintu surga, pira-piran temate aman, nyaman angen. Ndeq takut araq yaq laiq tulak. Laguq mut bede bale nani lupaq mbeh kite pulu kuncin. Ah, ndeq bau tame bale. Menuju surga, mutuah bedue surga, wah bebukaq lawang karing tiaq tame. Saq kedue, fatahallahu abwabal maghfirah. Mun dengan rajin besolawat nike, mbe saq ruen dose banden jelap teampuni siq Allah Subhanahu wa Taala. Aran jaq jangke puji kekasih Allah. Pade baraq pelinggih de senamian berembe-rembe entan meriq dengan, laguq santer isiq tepuji bije jarin te. Bareh telang ruen kemeriqan te, engkah meriq dengan sengaq saq baiq leq bije jarin. Menuju Allah Subhanahu wa Taala, yang kita ketika banyak bersolawat, ghafarallahu zambah. Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Kemuliaan saq ketelun adalah fatahallahu abwabal qabul. Napi saq ruen pengendeng jelat tekabulan siq Allah Taala. Laguq dengan syarat lueq-lueq bersolawat ojok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telu kebaikan wah baruq muq sebut. Dan banyak lagi kebaikan-kebaikan memperbanyak solawat ojok Nabi. Hatta ibu-ibu semame-semame jangken baleq, lueq-lueq bersolawat. Kemben, mun dengan nine lueq berselawat, baraq ruen Bidadari siq teserioq siq bapak-bapak. Nah, bapak lulu bersolawat. Mun masih araq bapak-bapak girang balik, peluiq solawat. Menuju bapak-bapak memilih merariq atau ngeromboq malik, luluq selawat. Kalahan ibu-ibu, mangkin harus berlomba-lomba. Jari mun kalah ibu-ibu selawat siq bapak-bapak, adeng-adeng, rue-ruen jaq yang teromboq. Nah, laguq mun ndeq mele teromboq, lueq-lueq bersolawat. Baraq kisah tiang selama di Mekah dulu. Ketika ke jok Mekah nika araq aran Jabal Rahmah. Jabal Rahmah atau Jabal Kasih Sayang. Iye taoqn tebedait Nabi Adam kance Siti Hawa. Kemudian biase dengan mun ziarah ojok keto, selalu baik lalo endeng jodoh. Tuh, taoqn bedoe. Adeq menu jantan tebedait Nabi Adam kance Siti Hawa, menu kentan tebedait kance jodoh. Unin bedoe dengan-dengan. Mun saq umroh, bimbeleq, tuh doang bedoe. Sopoq jelo, nggih, mun sopoq jelo araq jamaah, ite jari man mandi bedoe sengaq sama masih sekolah eleq Mekah nike. Akhir sopoq jelo dateng jamaah. Kemudian kance senine, kance lalo umroh. Dateng neto anu, to Jabal Rahmah. "Ustaz, Ustaz," tuh ni. "Ape?" "Bareh to Jabal Rahmah endeng doe." "Oh, bedoe bareng-bareng." "Laguq khususan, Ustaz," tuh ni. "Ape kune khususan?" "Nah, bareh mun kance due, aku kance senine, gaq bareh leq julun Jabal Rahmah. Doang kadi beromboq senine," kune. Sampe leq julun Jabal Rahmah, aran jaq, ye amanah jamaah. Ketika bedoe kene, "Allahumma zidhu zaujatan shalihatan." Ya Allah, bahasa Arab laguq gawe dengan, "Ya Allah, romboq istri dengan ni." Usaq nine ni tao bahasa Arab, "Amin, amin." Sambil keleker bedoe. Sambil keleker bedoe. Untung ndeq paham senine. Misal ndeq paham, jangan bodoh. Misal, ya, misal ndeq paham, baik ibu nu jaq peleng kene kok leman muri. Laguq untung ndeq paham, baik jangkar telu kali pulang begigit ime kene. Isiq tegal lalo ruan amanah bapaq saq mele merariq malik. Mangka pelinggih, mun ni biase-biase, mun araq bapaq-bapaq girang-girang bedoe, hingga sembahyang bedoe. Niniq jelap lalo kene amin. Ketuan julu arti. Ndak sang endeng merariq malik laun. Muside saq ndeq paham, sambil amin. La ilaha illallah. Jangker nangis entan doa amin, denton ape? Jangker tedoan teromboq malik. Nah, jari penting. Hah? Aneh, basing, basing. Basing, jaq mele ngeromboq malik. Tenang, tenang. Tenang, Bapak. Bareh bedoe, bareh bedoe sepi-sepi, Bapak. Nggih, insyaallah. Nah, napi saq ruen hajat, napi ruen kemeleh teleq bawon dunie, adeq lueq-lueq berselawat ojok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araq cerite endah malik dengan jamaah ni, jamaah doang yang cerita, aran jaq lueq kance bedait kance jamaah ke Mekah. Dateng Mekah, kemudian sampe leq julun Ka'bah. Ketika eleq bale, aran jaq bapak-bapak wah lingsir gati. Mu ibu-ibu ni masih bajang, biase mun mame-mame jaq pite saq bawaq-bawaq pite. Ketika nuah toaq saq mame seninen masih bajang, bilang malem ngendeng, "Kakak, di nini bae toes, pisaq kakak." Wikan pisaq? Aku dek ni jadi dek paham dulu. Hah? Paham. Oh, paling paham. Kakak, unin kene semame. Ya Allah, kakak nyesel. Keterima side, wah beleq tiang masih kodeq merariq kance side. Mun nani jangke meleh pisaq de nini irup kakak. Menuntak, menuntak apin kiri kanan de nini toes kakak. Akhir wah ngaji bapak nike. Wah ngaji. Muni ongkan tekena si tuan guru, mun araq ruan hajat beleq, mun araq rizki, jaq Mekah walai bedoe tu. Mu melet lalo sampean hajat seninen. Akhir lalo jok Mekah. Bedait te leq Mekah. Sampai ne leq Mekah, nggih. Mun tebaraq terus araq sesepuh leq Mekah nike. Mun bau jaq bareh, tame julun Ka'bah leq Multazam, ie taoq bedoe. Adeq keras, mun bau jaq sekeras-keras. Ibu-ibu demen sekeras-keras. Aduh, jaq. Aneh. Mo setelah ngono, inggah seleman Multazam, ngoneq lalo bedoe leq Multazam, mun tulak terus. Tulak, ndeqman beq sugul leman Masjidil Haram. Ndeqman sugul leman Masjidil Haram, mun meneq. Isiq leger, sambil nunduk entan. Bapak, kembeq nunduk? Aran de jaq toaq, one. Laguq bisa ngancem doang. Akhir meni, sampai leq hotel, kesampean ruan hajat ni Allah Subhanahu wa Taala, sampai akhir sampai hajat ibu ne saq melet lalo, melet lalo, iye wani melet lalo. Nah, nu kemuliaan solawat. Angkaq bapak-bapak mun lemes-lemes mun ngendeng ibu, bace solawat dulu. Atau ibu-ibu mun jangke lemes lalo, bace solawat dulu. Adeq ke, adeq seger. Nah, nike solawat ni ape saq melet kemeleq te? Ya tesampean doang isi solawat. Mele jelap tame surge, pelueq solawat. Mele te sugih, pelueq solawat. Nah, mo araq endah cerite. Demen te becerite. Mele becerite malik? Nah, laguq kebeng penasaran, adeq tundang malik siq Bapak Tuan Guru. Nah, mun melet dengah cerite malik, jaq adeq nundang siq Bapak Tuan Guru, nggih. Laguq ampurayan, sebener minggu nike tiang ada jadwal jamaah tiang ada di Bogor. Minggu ni sebener ya tiang ada di Jawa. Laguq karena corona makin deras katanya di sana, akhir ditunda. Nah, jadi alhamdulillah jamaah Lombok masih demen ngaji. Syukur-syukur nih, syukur-syukur demen ngaji. Dengan doang mangkin jangken banjir, dengan doang mangkin jangken gempa, jangken longsor, mun pelinggih jangken aman, nyaman. Terdampingi siq para tuan guru, insyaallah diberikan keberkahan, nggih. Mun ndeq taq belo-belo aran jaq karing sendaq asar nike. Mo sampai jam 5 ngaji nike? Oh, ampun. Ah, ibu-ibu jangan ampun, isiq saq cerite keras ini doang, sih ampun. Aduh. Atau napi? Oh, nggih. Nah, ya keronggoq nani. Jari baruq solawat. Saq kedue, berembe entan dengan mame jelap tame surge, berembe entan dengan nine jelap tame surge. Nah, ni keleman mulai dengan nine. Dengan nine mun melet tame surge, anu paling muraqan base Nabi. Laguq paling jelap tame ne. Paling muraqan tame surge, laguq paling lueq tame ne. Mun mele tame surge jelap, sekeq kuncin base Nabi. Tiang taat-taat ojok semame. Basen ulama, mun yaq taon dengan nine jelap, yaq tehapus dose isiq Allah Subhanahu wa Taala. Mun yaq mele tehapus dose isiq Allah Taala, cukup pen sirup ruen lampak imen semamen. Mun yaq buye ruen dose tehapus isiq Allah Taala, baraq ruen terjun, aiq terjun ruen ngelek leq selak-selak imen semamen. Mun wah wikan, mun yaq taon ruen dose bande, yaq ngalir beruen terjun leq selak imen semame, ndeq yaq gemes bilin imen semame. Mbe saq lain semame, mam sirup doang. Nggih. Hah? Nah, artin nike isiq murah, tampunin dose dengan nine, cukup bait ridon semame. Ketika semame mengucapkan qabiltu, kalimat ta di sana adalah lil mutakallim. Aku terima nikah unin. Wah pindah saran surgem dengan nine leman lampak naen inaq, bepindah nunjuk lampak naen semame. Leq sopoq cerite kisah para ulama, araq sopoq dengan nine. Ie pun tebasean isiq suamen, "Wahai dindaku, sekarang saya punya acara di luar," unin kene senine. "Muq bareh ndeq mbai sugul leman bale, kecuali kaku wah oleq." Aran jaq laeq ndeq naraq HP. Akhir dateng dengan leman balen inaqan. Tok, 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 unin tegetok balen dengan nike. Maka-maka buka lawang, "Eh, inaq kake, inaq degen sekarat," unin tekene. "Oh, ampurayan, tuaq ndeq bau bani sugul bale, wah tepesen lalo isiq semame ndeq teben sugul leman bale." Malik ketulak saq pembaraq ni. Malik dateng saq kedue kali, wah ngangkut inaq. "Eh, sai wah ngangkut inaq. Muq aneh dateng bae juq inaq. Muq melet lalo berait kerje kamu." "Oh, ampurayan. Ampurayan tuaq ndeq bau hadir, sengaq sawah tepesen lalo isiq semame tesuruq jagaq bale. Muq ndeq teben sugul, muq ndeqman tulak." Akhir saq ketelun mate inaqan. Tebaraqan terus, "Eh, sai, oh mate inaqm. Due kali gempoh, muq ndeq mele bae lo gitaq inaqm, oh mate inaqm." "Ampurayan, ndeqman bani sugul ni anuq tuaq, sengaqan saq wah ie lalo unin tepesen siq semame." Setelah semalem mate inaqan mun ngimpi kance inaqan. Ngimpi kance inaqan. Ape basen inaqan? "Idi anak, kebangge getutuq balung, seneng getutuq balung, berkat mati leq semame, baruq amal kendeq cukup isiq tame surge, muq ketamaq nerake. Ndeq cukup amal. Laguq berkat mati leq semame, mendeq boyaq kepas sekarat. Gare-gare mati leq semame, ie isiq tame surge anak," unin. Isiq mulie dengan nine pati ongkat semame. Ni, ndeq mele gejah belum semame. Wah, ni sekedi-sekedi. Wah, nane jaloan. Suami takut istri. Nggih? Anu tele. Nah, mun kanggo sama mame ndah harus pacu. Nggih, saq tekene mame saq araq surge leq lapak nae anu adalah mame-mame saq pacu. Masih ade pacu-pacu nggih. Mun araq ruen kekurangan, kelebihan leman semame atau senine, ndeq bae yaq saling omeh. Ndeq bae yaq saling omeh. Misal semame pelinggih di senamian, bale kene bebalu, antuk semame ke bale, "Wahai kanda, apa yang ada di dia ada di aku." Unin tu. Ndeq sambil sili, "Ah, kamu jelas ingat," unin. Mele kita bebalu doang, unin. Ndeq antuk semame sambil poa-poa bime semame, "Wahai kanda, apa yang ada di bebalu itu ada di aku." Unin. Kalau kincunya lebih merah daripada aku, aku akan tambah kincuku, kanda. Unin. Aku saq melet mele bebalu nu baraq kanda. Unin tebaraq di semame. Mun yaq beaqan ruen kincun bebalu nu jaq, beli kincu malik kakaq, unin. Udah menun, dan telik semame. Hah? Nah, laguq lembut-lembut, enggak, jadi. Nah, aneh munah ndeq araq care jalan aja. Apa itu ni? Waktu itu telen pada. Laguq insya Allah. Coba ada ni resep leman Nabi. Mele gitaq semame ndeq bale keleq bebalu atau bajang baru. Nah, muq pacu-pacu. Nah, setiap malem mun bau jaq adim baraq bidadari leq julun. Kene kembe saq taon balek nu, mbe jaq kakaq taon balek, mbe jaq ruen bebalu nu leq pete. Nini, nu jaq paraq ibu-ibu. Nah, nggih. Mbe jaq ruen bebalu nu, ape jaq mun kanggo leq bebalu ni? Unin misal belian ruen jubah. Ite belian malik ruen jubah. Belian ruen keng. Belian siq ngelor din beli keng. Nah, jari amun bau seusahe. Laguq mun wah tutuq telen mame jaq doe doang leman. Kance sabar. Kance saq kedue, dengan nine muraq tame surge, Mun tahan ruen, coba ruen sabar ketika dalam rumah tangga. Sampai dikatakan oleh ulama, mun dengan nina ni periapan semamen, umonya ni dah panas, engkos panas, gas na tu jangkih. Ia ente kicanan, kejauhan, awak, mua, jasad, leman api ne. Mun pengolah, mun dengan mama, rajin sembahyang enggak ente bukaan lawang, pintu saq dengan rajin sembahyang leq surga. Mun rajin puasa enggak. Pintu surga saq rajin puasa doang bukaan. Laguq mun dengan nina, cukup pen gaweq saq wajib-wajib doang. Kemudian taat leq semama, lemaq ente bukaan selapuq pintu surga, mbe saq mele melangan ta? Nu, kemolah dengan nina tama surga. Saq ketelun, nggih. Lu modok. Lah, modok-modok berat, laguq. Nah, jadi saq ketelun, yang pun jelap tama surga dengan nina adeq pacu-pacu ruen jagaq isin awak. Apa ruen isin awak? Bija jarim. Bija jarim. Sengaq saq aran bija jarim ni ia jari syarat sebab paling utama meq seneng lemaq leq akhirat. Ambil entat cara jagaan dengan nina, leman tebaraq siq dokter kena, sai wah betian, wah tie araq ruen sedue jelo kandungan, ie leman jagaq ruen uni katem selamet irup. Nindeq ne bae yaq salaq unin kate-kate. Ni masih betian wah demen buye kecimon. Sugul-sugul anak enggak demen buye kecimon. Jari saat kecimon, kecimol ni bahasa. Jari nggih, lemah munuh ni. Apalagi adik-adik sendeqman bedoe bija jari ni, ketika muah bedoe janin lemaq, ie leman pacu-pacu gati. Membau jaq hatam Quran selama 9 bulan itu, atau misalkan bisa sekali dua kali. Adeq napa? Kanak nike tanggung jawab linggih di senamian selapuq. Bahasa Nabi leq hadis, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ru'yatih." Selapuq ite ni tebangkitan, teciptaan siq manusia, siq Allah Subhanahu wa Taala itu untuk menjadi seorang pemimpin. Ha, dijadikan seorang pemimpin. Iya, tanggung jawaban napi saq ruen. Beduit senine, tanggung jawaban senine. Beduit anak, tanggung jawaban anak. Ndeq yaq gemes tame surge sopoq dengan nine, sopoq inaq, sopoq amaq, berembe-rembe kepacun tutuq balung. Puase jangker, lekaq ruen tian, ndeq naraq ruen isin tian, isin puase doang. Ah, nggih, mu dengan nine jangker lekaq keng, isin lalo ngaji, unin wayen. Ndeq yaq gemes tame surge, mun anak kene ndeq didik jari dengan-dengan soleh. Mun mendeq lalo ajah, serah lalo ngaji. Mun mendeq pacu-pacu, entam serah lalo ngaji. Adeq mbe anak kejaq jari polisi, unin. Laguq ndeq mehajah agame. Ndeq yaq gemes side saq jari dengan toaq tame surge, lemaq prek, yaq tepemelet siq Allah Taala. Setoeq nae kanan tame surge, setoeq nae kiri ndeqman tame surge. Berkat mendeq pacu entam didik bije jari, yaq tantu lemaq siq bije jari. Ie isiq miaq burung tame surge. Laguq tuan, wah keajah, wah prenget, wah persekolahan, laguq ndeq niniq pacu, lepas tanggung jawab pelinggih. Laguq mut wah, mut adeq, ndeq pikir-pikir lalo, napa pemilin jari wah kanak tie. Ie saq dengan lemaq ndeq yaq gemes tame surge, ndeq yaq tewikanan tame surge, berkat ngisiq ndeq didik bije jari, jari dengan soleh. Jari prenget bije jari ente. Adeq pacu-pacu ngaji, pacu sekolah. Nike ruen si muraq tame surge dengan nine. Nane karing mame. Mun dengan mame mele jelap tame surge. Ah, nggih, ini jelap dengan-dengan dulu ini ibu-ibu. Ah, saq pertame dengan mame harus tao gati ruen gaweq amalan ape saq ruen tanggung jawab terbesar. Mbe ruen tanggung jawab terbesar? Araq telu, inaqan. Inaqan saq lahiran. Nendeq bae berkat gare-gare enges senine lupaq inaqan. Ni bapak-bapak ni, berembe-rembe ke enges senine. Berembe-rembe ke solah senine. Nendeq bae yaq kalah unin raos senine mesti mentoaqan. Adeq lebih patian doang ruen ongkat inaqm kance ongkat senine. Mun ngomeh lalo ongkat dengan nine, ye ibarat. Eh, ariq laguq nindeq ngomeh, nindeq siliq. Wahai dindaku, kamu uiq saq dateng ariq. Inaq salelah 9 bulan, 9 malem, 9 bulan, 9 bulan jelo malem ke tekandung ie penyusuq ke. Mun nindeq bae, ya, keliru kance dengan toaq ke. Mu adeq ke mati doang, ie pejuluq doang ongkat dengan toaq kance ongkat kamu ariq. Dengan nine, endah adeq menu, adeq sabar-sabar, ileq ape ruen kemeleq mentoaq. Sengaq saq mentoaq ni wah jari inaq amaq pelinggih sekali. Nah, ini saq pertame neno. Adeq tao bae jari dengan mame saq, sengaq saq lueq lalo base Nabi, dengan mame mun wah merariq, nggih, mun wah merariq, lupaqan inaqan lebih kuat enget senine. Padahal inaqan laeq, ie pebeleq ni ampun nyaken bau merariq. Nah, ie saq pertame. Saq kedue, dengan mame menjelaq tame surge, adeq bau bae cukupan ruen kebutuhan senine anak. Leman agamen, mun bau jaq leman harte, nggih. Mun bau jaq malik romboqan, leman ruen pakaian, leman ruen ape saq kemeleqan. Nah, artin, bedoe bije jari, adeq pacu-pacu, entan lalo serah ngaji. Bedoe senine, mun ndeq tao ajah entan besoq nae ketuan, bapak-bapak taun berembe entan dengan nine besoq meneq. Ape kan taun ape ndeq? Ape syarat-syarat rukun dengan nine meneq? Ane araq tao tu, bapak-bapak. Mun ndeq tao pelinggih saq jari dengan mame ajah senine, ndeq tao besoq meneq, ndeq tao ajah besoq meneq, suruq lalo ngaji. Ni, wah ndeq tao ajah senine besoq meneq. Malik mun siliq senine lalo ngaji, ie saq aran dengan mame ndeq kulu. Jari, mun ndeq tao ajah senine, ariq ndeq tao ajah meneq ariq lalo ngaji. Ni, nggaq bangunin, ah, ndeq lalo ngaji. Mai. Kanceng ke leq atas lasah doang bae munin. Enggaq doang mele telayani atas lasah. Nah, harus sampean ruen cukupan ruen agamen, adeq tao besoq meneq, adeq tao ruen caren beribadah sembahyang, rajin-rajin ngaji. Saq ketelu dengan mame, baruq cukupan ruen agamen, ruen harte bende, adeq bau tecukupi. Saq ketelun adalah, ie jari dengan mame saq gaweq napi ruen saq tesuruq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun wah telu untuk dengan nine, ni sebutan telu-telu araq memang khusus leq dalam kitab-kitab nu kalimat telu ni, ya. Adapun leq dalam hadis endah, nomor telu ni mulie. Artinya, dari lueq saq tebagi-bagi jari telu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari menu kemuraqan dengan nine tame surge, dengan mame juaq menu kemuraqan tame surge, karing mutuah tebaraq jaq karing teajah jalanin. Alhamdulillah. Nike nggih, ampurayang tiang sebener ndeq tao bile-bile lalo ngaji. Napi araq wae pekenutup pengetuan. Misal dengan nine ndeq tao oleh dengan toaq, nggih. Sebuan. Kembeq. Nggih. Harten pelinggih nike, harten pelinggih nike pasti harten dengan toaq. Ndeq perlu dengan nine naon, mutuah ben. Ni contoh ni barang. Mun dengan nine, ni dengah-dengah. Mun dengan nine, misal tebeng sebulan, cukup siq beli beras, cukup siq beli isin pawon, cukup isin beli penutup aurat. Terserah dengan mame, berembe-berembe kulit kepeng, side ngepek nu. Artin, adapun ni leq harten dengan mame nu araq hak dengan nine. Laguq, ni ndeq dengan nine wah cukup isin pawon, isin belanje. Selapuq melen beli, selapuq melen. Nah, jari intin kanggo ndeq maq sebuq-sebuq endah. Ben leq julu, nah, ndeq jari pelajaran bau. Jari, kanggo ndeq nyebut, kanggo hak ite. Laguq intin harus tunaian julu ruen kebutuhan senine, ah. Nah, nike yang dapat tiang sampaikan. Ampurayang nggih rumun-rumun salaq kate ucapan tiang aran jaq Nikman paseh lalo baruq tuleq. Nah, jari Ampurayan apa saq ruan kata kalimat yang salah yang menyinggung pelungguh senamian. Mungkin hanya ini yang dapat tiang sampaikan. Semoga kita bertemu lagi. Tiang akan doakan semua yang hadir, insya Allah. Nanti di Mekah tiang doakan. Nggih. Balik kedua di Mekah. Lemaq kuih mele julun Ka'bah. Eh, jamaah Sengkerang adeq bau bae sampai umroh kance haji. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.